Namjaksoa sakantikon changsatai angni gitalgipa video-ona. Da·alde anga golpoe roa gita ia video-ko ra·baenga. Na·simangna PET-ni gimin aro PET-ni somoi an·ching mai mai document-rangko ra·anggen, aro PET-ni rangon an·ching mai dake katgen, ba mi cha·e katna nangama, cha·gija katna nangama, uarangni gimin anga golpoe rojolna gita na·simangna talatna gita namnikenga. Maina angaba changgittamrang katani ja·mansa ia service-ko man·amo. Uni gimin on·tisade experience ong·aiamo. Unigimin na·simangna ia video-ko mikrakatani gitaba sanabade namgni ong·gen, sanabade indin chibrok wakta dakaigenmo. Unigimin jemangan skie ra·na sikenga ba ma·sina sikenga uamangnade namgni ong·aigen. Unigimin hai an·ching ia video-ko chakchike niangnamo. Video-ko a·bachengna skang na·simangna aganrongbeal gita sabarang subscribe ka·gijarang donggenchim ong·ode, ka·sapae subscribe ka·chi dakchakatode mitelbegen. Emang video-ko a·bachengni bon·ona nibo, anga ino sulsul banobade bal·ekaniba ong·aia, banobade sanabade skidapaniba ong·aigen. Unigimin a·bachengni bon·ona niode, na·simang ma·sina gita man·genmo. Hai dakemung jekon miksonge ra·baenga ua video-nan joljol re·angainok. An·ching police katna gita pangnan practice nangamo. PET-rangko dakna gita an·ching practice nanga. Jeko daknaba practice ong·gijade an·ching amjamo. Unigimin salanti an·ching practice-de nangaia. Manderang da·o, da·oni ka·eba mai namgni, dita chel·aosa ong·gen inerang intokaengamo. Indiba police katna mangmangsa an·ching practice ka·eode ong·jawamo. An·tang be·enaba namgni ong·aia. Unigimin da·o badita salo ong·atgen ba mai jarang ong·atgen ukode darangba agansonade man·kuja, da·ode jarangkode fix ka·kujamo, mainanoba apply-an bon·kujanigimin, da·ode aganatnade ma·sikujenga. Indiba, jensalo na·simang ia PET ong·chongmotgen, unode mai mairangko ra·na nanga, mai maiko ra·na nanga, ino anga aganatgenmo. Jensalo an·ching PET-na re·angon, document, main document an·chingni education document, dakemang caste certificate, birth certificate, iarangkode mongsonge ra·angone, dakemang an·ching iani gimin jajaenga, Aadhaar card, PAN card, driving license, ba election ID. Ia mingbriko nangjane. Ia mingbrioniko mingsa inesa aganengamo. Mingbriko nangja, indiba mingbrioniko mingsa. Jekoba driving license dongjamaina, Aadhaar card dongjamaina, ba PAN card dongjamaina, ba election ID dongjamaina. Ia mingbrini mingsa na·a proof-na gita mesokna man·jokode ong·aigenmo. Gimikkode, gimik mingbrikode bijamo. Dakemang education document-o class 9-rang jerangan class 9 mangmang pass ka·gipa, class 9 mangmangko aganjamo, class 9 pass ka·giminko. Uamangde TC ra·angbo, progress report card, ua ge·gni dongoba ong·aigen aro man·a dipet character certificate-koba ra·angbo, indiba character certificate-de optional ine agana man·aigenmo. Optional ine agana man·aigen, indiba kinggnide dongtelnagene, TC aro progress report card. Dakemang education document-de ian, bad bangkide an·ching ian caste certificate aro birth certificate. Una agrede da·sin mingbrini mingsamo. Dakemang jemangan matric pass ka·achim uamangde admit card aro mark sheet, provisional certificate dongode ra·angbo, una agrede uan apsankon nangpaigen. Dakemang uan PU pass ka·gipaba admit card ming mark sheet. Unode na·simang ge·sa class-ni mangmangko ra·angna gita nangjone. Jerangan PU pass ka·ode, sulsul matric-nikoba ra·angbo, PU-nikoba ra·angbo, aro jemangan graduate ong·eming, uamangde ge·gittam ge·brikon ra·angna gita nanggene. Unigimin ia education document-rangko ba mai mai document-rangko nanggeno, angade indaka mangmangko ra·e iangna man·engachim, angade birth certificate-kode ra·angna chanchiemang, admit card-on birth certificate-ni on·sogimin donganigimin. Angade mark sheet-kode ra·angna chanchiemang, admit card-ko ra·angna man·engachim ine comment section-rango ka·atnabejokmo. Anga iano agatenga. Ia indakgipako ra·angbo ineming. Unigimin na·simang comment section-o sing·pilatani katta dongjana gita namnikenga angademo. Mainanoba ia indakgipako dongomangba mitamde indakako ra·angna nangjawakon dongde dongaming inerangba naiamo. Unigimin jeko donga gimikan ra·angaibomo. Maina ide jensalo na·a PET-na ianggen, ong·mitingo nokchiko ra·gitikina man·jawamo. Unigimin an·chingde jeko bi·gen, bi·jagen, ra·angbo, Bi·ode on·bo, bi·jaode jripjrip donaibo. Uasa kattademo. Uni gimin na·simang jensalo PET-na re·angion simsakangbo, an·chingni particular ba document-rangko name simsake ra·angbomo. Aro saoba sajaba ba jaksi ro·gipa, jak ro·giparangba dongaigen, uarangnaba simsakna gita nangaigen, maina an·ching mitamde original-ko ra·angnaba dongmo, inde song, mijan anga na·simangna mesokatenga, da·o ino photo baksaba mesokatna gita namnikenga. Ianon advertisement-o an·ching nikengamo number skugipa document to be submitted ine on·enga. Document to be submitted, document jerangkon submit ka·na gita nanggiparang inemo. The following document should be produced by the candidate at the time of PET for vetting and submit it self-attested copies of the same at the time of personal interview. An·ching jensalo PET-na re·angon na·simang xerox ka·ako ra·babomo, xerox ka·gipako ra·babo, original-koba ra·babomo. Nemo xerox ka·gipakode an·ching submit ka·na gita nanggen, aro self attested ong·na gita nanggen. An·ching an·tangtangan attested ka·na gita man·aigen. Apsan dake ia interview-ni, personal interview-ni somoiba ian daken nanggen. Uni gimin na·simang original-koba ra·bao nambataigenmo. Produced by the candidate at the time of PET for vetting and submit self-attested ine hasan ningamo. Ino original-ko ra·babo, inggipade examine ka·na gita ong·gen. Uni gimin na·simang nigrikpilna gita, uni gimin na·simang original-koba ra·babo, uno nambataigenmo. Uarangoni skanggipara ian one recent passport size photograph at the time of personal interview. Ia photo kingsa iade personal interview-ni somoiosa ra·babo inengamo. Nigimin ID proof-na, da·sin anga mingatjok, Aadhaar card ba EPIC ian election ID card, nigimin driving license, ong·jaode PAN card, et cetera ine on·engamo. Uni gimin ia na·song number B-gipako jajatokenga, angade Aadhaar card dongja, mitam saoba election ID, saobara PAN card dongja inenga. Iarangoni chu·gimikko nangjamo. Nanga ong·ode, iano comma, comma, comma dake on·genmo. Iano slash, slash, slash dake, iako ong·jaode, iako ong·jaode, iako ong·jaode dakeha on·amo. Uni gimin na·simang Aadhaar card dongjaode election ID dongoba choligen, election ID dongjaode driving license dongoba choligen, driving license dongjaode PAN card dongoba choligen, PAN card dongjaode ge·gittamoni ge·sa ba ge·brioni ge·sa dongode na·simang choligen. Gimikko mesokatna aganjaengamo. Indigimin number C-gipao ST, SC, OST certificate. Iade na·simang ma·sina man·a, an·ching DC office-niko man·gipa jekon an·ching caste certificate ba caste certificate, caste certificate ine aganbata an·ching A·chikrangde ua caste certificate-ko an·ching ST certificate-ko nangchongmota, iakode compulsory ra·babo. Nigimin iano number D-gipao age certificate ine on·taibamo. Age certificate as per SSLC admit card or equivalent certificate testifying the date of birth, et cetera. Inode na·simang admit card-rangkoba mesokna gita man·gen idina, indiba birth certificate-ko ra·batelbo bisong sing·telaigen ne. Indiba government job ba government service-nade birth certificate-ko nangchongmotamo. Am·telaia, uni gimin na·simang birth certificate-kode ra·batelbo, uni gimin nangchongmotamo. Mainanoba ua gride an·ching service ka·mitingo bilongen man·dakanikoba man·a. Aro haita agana man·jamo ia da·o PET-na re·angoba. Nigimin ia number E-gipa certificate for the highest education qualification only inengamo. Nigimin ianode highest education qualification only ine on·a donaiaming. Dal·batgipa jekon na·a poraia, poraibatgipa highest-ko ra·baibo inemo on·engaming. Indiba na·simang step by step daken ra·baibomo. Maina basakobade bi·bingbangaya. Uni gimin ra·baoba an·chingna jamela dongjamo. Nigimin additional qualification if any inemo, additional qualification-de jereke an·ching sports certificate, NCC certificate, ba home guard-rangni, ian dakgipa aro nike nanga nangja plumber-na, computer diploma dakgipa gimikkoba on·chapatebo mamung ong·jamo. Basakobade na·simang man·a jensalo permanent service ba ration gnange man·jokode, uan dakgipa document-rangko doniba sakobade office-o rakkigen, sakobade chi tarikmana rakkigen, ian dakerang donamo. Indakeming ia no objection certificate for government employee. Iade jemangan government service ka·sogiminrang ba indake semi government ong·giparangba ian dakgipa no objection certificate-ko nangamo, NOC-kode. Indakeming number H-gipa ian photocopy of certificate to support claim of bonus mark should be also be produced at the time of PET as and when asked for. Jemangan na·simang bonus mark-na apply ka·atamo, apply ka·atgiminangde maia document-ko na·simang on·engachim uko mesokna gita xerox copy-ko na·simang on·na gita nanggen. Jensalo na·simang PET-ni ianggen aro jensalo na·simangko nangdapa am·dapgen unode on·na gita nanggen. Unigimin na·simangkode xerox ka·e, self attested ka·e, ready ka·e donaibo iarangsan ra·angna nanggiparangde ne. Unigimin na·simang jen somoio PET-na iangon pringo ianggen mo an·chingde, pringo ianggen line ka·gen. Line ka·on an·chingde somai i·gen. Unigimin man·a dipet na·simang da·al gita dake ba knal gita dake ka·akode seng·gnangan ready ka·sobojokmo. Ready ka·eming pringonin chingaba skango 4 bajirangoni iangamo. 4 bajirangoni anga unigimin line ka·a, line ka·on ro·soaia. Indiba chinga baitaba gipode katna gita man·a. Indiba ru·utangaiamo, indiba skangde gimikkon salsano ra·gopgipa, interview-na kingking salsano ra·gopgipa, result-sa late ong·gipa skangdemo. Maina computer-ni chasong ong·ja chingni chasongo. Unigimin na·simang da·ode skang man·a dipet pringo katna gita jotton ka·bo. Jean first come first serve ingipa gita dakaiamo. Iade na·a badita skanga, ugitan na·simangna nambata ba ukosa skang ka·atchenga ingipa gita dakaia. Unigimin na·simang katna iamitingo mirangkode cha·bingbangnabe ne. Okkapetange mi cha·e maibarakode na·simangan katna man·jajokmo. Mi cha·gija, breakfast ba ia purirangko cha·eming dongaibo, chi ma·mangko ringe dongaibo uni salode, chakchikbomo, deba an·tangko agre nom·atnabe, deba mi cha·ede katnabe mamung saloba, ong·jaode an·tangnan julum ong·gen. Katna man·ja ok sachanggnok, mai dakgnok, unigimin unode namen simsakbomo, maina na·a jegita practice ka·baba, mirang cha·ode, namgni dongja gita dakainok. Unigimin mide cha·nabe, matchota matchotjanade cha·nabemo. Jensalo matchota unode hem petang cha·tabejok, mamung ong·jajok. Skango chinga mai 3:30, 4 bajirango cha·mo skango. Aro skangde joljol ia interview-na chinga wal chipisenga. Unigimin ia changde step by step mo, jensalo na·simang PET ba running ka·a. Uni ja·mande written-nade result out ong·ako sengna gita nangamo. Unigimin na·simang ta·rakaigen, katmiting ma·mode cha·kunabe, katani ja·mano cha·bomo. Deba na·simang neng okkrijana gita maikoba majakoba cha·e dongbo. Deba mi cha·e kataode obostan dongjajokmo. Katna dakgipa mangba man·ja. Ok sachangaia maiba dakaia. Unigiminsa anga iako advice on·jolataia. Na·simang jensalo katna ianggen, na·simangna altupatna gitamo. Iarangsan da·alni video-de nisoenggipa sakantikon mitela. Banoba angni video tarianio ma·sirate talatanirang, sanaba gisik sagani ba ong·gija agan sitanirang donggenchimode ka·sapae kema ka·paichina. Iarangko agane angni video-ko dontonga, sakantikon mitela.